kuv yuav hais ib txoj dab neeg muaj lub npe hais tias tub ntsuag tau los ua huab tais no na. Noob caj ntuj puag thaum ub txheej laug thaud ces muaj ib tug tub lub npe hu ua Ba Ba Xu Ni no nws mus ntaus ntaus ntses ces txawm pom peb tug hluas nkauj ya puag saum ntuj tuaj mus da dej lauj. Ces nws txawm muab peb lub tsho ko muab ib lub coj mus zais na, faus rau tom cov xuab zeb. Ces ib chim lawv da dej tas ces nws thiaj khiav mus tsis nkaum xauj. Ces ib chim ces ub ciav zais tau tus ntxhais ntxawm lub npe hu ua A Ni Ka no ces nrhiav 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 tsis tau los hnav lauj. Ces ob tug niam laus ces nws nrhiav tau hnav ces tias, Ub ntxawm A Ni Ka, nrhiav tsis tau koj lub tsho lawm ces peb muab lub zuag no dam ua peb ya, muab lub ntu nruab nrab rau koj na, muab ho wb yuav ob tog. Nyob nyob es hais tias muaj txoj hmoo es lub neej laus lawm los tsis sib paub ces muab lub zuag no coj los sib ntsuas hais tias yog haum no ces thiaj li paub hais tias peb yog viv ncaus no na. Es koj nyob es saib zoo li cas, wb mus tau ces ntshe wb yuav mus lawm no ces thiaj muab lub zuag ko dam tas ces nkawd thiaj li hnav tsho ces thiaj li ya lawm lauj. Ces tshuav A Ni Ka quaj quaj rau ntawm ntug dej cia ces Ba Ba Xu Ni thiaj li tawm los tias, Leej muam, cas koj yuav quaj luaj, yog muaj tus sim zeej dab tsi os? A Ni Ka hais tias, Leej nus, vim yog peb niaj hnub tuaj da dej rau ntawm no, tab sis hnub no peb sawv daws tuaj hle ris tsho mus da dej tag los ces cia li nrhiav tsis tau kuv lub tsho lawm. Es kuv ob tug niam laus nws muaj tsho nws ya tau nws ya lawm, tshuav kuv ib leeg, kuv tsis pom qab cas kuv thiaj quaj quaj rau ntawm no. No ces A Ni Ka thiaj hais tias, Leej muam, koj tsis txhob quaj quaj. Kuv los yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab, yog li ntawd yog kuv pab koj nrhiav tau koj lub tsho no koj puas kam yuav kuv no? A Ni Ka hais tias, Leej nus, kuv kam kawg. Kuv los yeej tsis tau muaj tus hlub thiab, yog hais tias koj kam yuav ces kuv yeej kam yuav koj kawg. No ces Ba Ba Xu Ni thiaj li rho lub tsho ntawm cov xuab zeb coj los rau A Ni Ka. Ces nkawd thiaj li ua ib ke mus tsis muaj tsev nyob lauj, mus ua ib lub tsev quav nplej, xov quav nplej thiab vov quav nplej nyob rau tim roob quav nplej, tim Hmoob ib daim teb. Ces nkawd thiaj rho tau ob daim duab coj los saib, thiab ho sib nug npe hais tias koj npe hu li cas kuv npe hu li cas no na. Ces rho coj los saib ces nug ces tus me leej muam hais tias, Kuv lub npe hu ua A Ni Ka. Ho tus txiv neej hais tias, Kuv lub npe hu ua Ba Ba Xu Ni. Ces txawm tuaj ib nthwv cua ces txawm muab A Ni Ka daim duab ntsawj ya mus poob rau puag pem txiv huab tais ceeb tsheej qhov rooj lauj. Ces txiv huab tais tus tub zov rooj loog thiaj li tuaj pom daim duab khaws tau mus nqa rau txiv huab tais saib. Ub, txiv huab tais, hnub no kuv khaws tau ib daim duab ua cas muaj tus poj niam no yog txawj zoo nkauj ua luaj li, nyob rau hauv ntiaj teb no tsis tau khaws pom ib tug poj niam yuav zoo nkauj npaum tus no li. Txiv huab tais tsawv nkaus coj los saib, txiv huab tais, Ub, tus no mas zoo nkauj tiag tiag lauj, tsoom tub mab tub qhe, nej cia li mus nrhiav saib nyob rau qhov twg ces yuav los ua kuv poj niam xwb ntag. No ces lawv thiaj li mus nrhiav lauj, nrhiav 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 thoob plaws hauv lub qab ntuj no yeej tsis pom li ces tsuas yog pom ob niam txiv uas nyob rau tim lub tsev quav nplej ko tus poj niam mas thiaj thooj nkaus li xwb. Rov qab los txog tsev thiaj los hais rau txiv huab tais. Txiv huab tais lauj, peb mus nrhiav thoob plaws los hauv lub qab ntuj no yeej tsis pom ib tug li. Muaj ob niam txiv Hmoob nyuam qhuav sib yuav tsis tau muaj me nyuam hlo, tus poj niam nyob rau tim lub tsev quav nplej, tus txiv mus nrhiav los rau noj rau haus xwb mas tus poj niam thiaj zoo nkaus li tus duab ntawm no. No ces txiv huab tais, yog li mas nej mus hu tuaj los rau kuv saib. No ces thiaj mus hu nkawd tuaj txog pem ko ces txiv huab tais tias, Ba Ba Xu Ni, cas koj yuav tau ib tug poj niam zoo nkauj ua luaj? Cia kuv muab kuv ob tug poj niam los pauv koj ib tug. Ba Xu Ni tias, Kuv tsis kam, muab peb tug los tsis kam, plaub tug tsis kam, tsib tug tsis kam, rau tug tsis kam, xya tug tsis kam. Txiv huab tais mas muaj cuaj tug poj niam, muab cuaj tug thiab kuv tus huab tais thiab los tsis kam. Yog koj tsis kam no mas kuv hais ua no na, koj mus nrhiav kom tau ib lub pov haum tuaj kub tuaj kaug los rau kuv. Yog hais tias koj nrhiav tsis tau lub pov haum tuaj kub tuaj kaug los rau kuv no ces koj xob los tsev lawm nawb. Yog kuv tsis muaj lub pov haum tuaj kub tuaj kaug ko no ces ntshe kuv yuav tuag no lauj. Ces thiaj li cia A Ni Kas nrog txiv huab tais nyob ces Ba Ba Xu Ni mus nrhiav pov haum, saib puas muaj lub pov haum tuaj kub tuaj kaug. Ces tus poj niam uas A Ni Kas hais tias, Ba Ba Xu Ni, tsis txhob txhawj, hais txog pov haum xwb no mas kuv ob tug niam laus mas muaj pov haum ntau heev, cia kuv mam li qhia koj mus nrhiav saib puas tau. Ces A Ni Kas thiaj muab lub leg xov coj los khi ib tog rau ntawm lub qhov rooj tag, ces thiaj li tso lub leg xov ntawd ya lawm lauj. Ces thiaj muab lub tsho uas A Ni Kas lub tsho los rau Ba Ba Xu Ni hnav, ces thiaj li ya taug txoj hlua ntawm ko mus rau puag pem tus niam laus nrab. Mus txog ces tias, Ub, koj puas nyob tsev os? Tias, Ub, nyob kawg mas, koj tuaj los? Tias, Tuaj mas. Los tsev os. Thiaj los los tsev, los ua hmo noj tag ces thiaj tias, Neej yawm dab, kuv tsis tau muaj txiv, mas tsaus ntuj koj mus pw nraum zoov nawb. Tus yawm txiv hluas thiaj li hais tias, Tau kawg, yog koj ho ntshai kuv no los cia kuv mam mus pw nraum zoov no thiab. Mus pw ib hmos nraum zoov, kaj ntug tag kis nws thiaj li sawv los ntxuav muag ces tus poj niam ntawd nws muab nws yav zuag uas ntawm nruab nrab ntawd rau nws tus txiv nqa mus thiab. Ntxuav muag tag nws thiaj rho nws yav zuag ntawm ko coj los ntsis plaub hau, ces tus niam laus txawm tuaj hauv tsev saib tuaj ces txawm pom ib yav zuag yog ntu nruab nrab ntsis ntsis ces txawm tawm plaws tuaj tsawv nkaus lub zuag hais tias, Ub, ua cas koj ho tau yav zuag no? Ub, yav zuag no mas yog kuv poj niam li. Ub, ua li koj poj niam hu li cas? Kuv poj niam hu A Ni Kas. Ho koj ne? Kuv hu ua Ba Ba Xu Ni. Yog li ntawd koj muaj hauj lwm dab tsi koj ho tuaj txog rau ntawm no? Ub, vim txiv huab tais yuav yuav ib lub pov haum tuaj kub tuaj kaug, yog hais tias kuv nrhiav tsis tau no ces txiv huab tais yuav tuag, ces kuv thiaj tuaj nrhiav lub pov haum tuaj kub tuaj kaug no xwb. Ub, yog li ko mas pov haum kuv muaj ntau kawg, los tsev ua tshais noj rau kuv mam nrhiav rau koj. Los tsev ua tshais noj tsuag tsuag tas, tshawb qab vag tsib taug hauv txaj hauv ncoo qab txag qab txeev, tau tib txaj pov haum. Tab sis lub twg los yeej du lwb lug ci hob lam thab thab xwb, tsis muaj ib lub yuav tuaj kub tuaj kaug li. Ces nws hais ua no, Yog li no mas kuv tsis muaj na, tiam sis kuv tus niam laus uas hlob kuv mas nws tseem muaj ntau tshaj kuv thiab. Cia kuv mam li qhia koj mus. Thiaj li muab tau ib lub leg xov coj los khi ntawm qhov rooj tso ya mus rau ntawm tus niam laus thiab lauj. Ces tus Ba Ba Xu Ni no nws thiaj li tau ya raws txoj leg xov ntawd mus txog ntua. Ces tias, Ub, koj tuaj los neej yawm dab? Aws, tuaj kawg, los tsev os. Aws, ua hmo noj tas. Kuv ib leeg xwb tsis tau muaj txiv, mas kuv ntshai ntshai koj, koj mus pw nraum zoov nawb. Aws, ua li los tau kawg, thiaj mus pw nraum zoov ib hmos tag kis sawv los ntxuav muag, thiaj rho lub zuag ntawm ko coj los ntsis plaub hau thiab tus niam laus pom thiab lawm. thiaj khiav tuaj tsawv nkaus, Ub, koj khaws tau yav zuag no qhov twg? Yav zuag no yog kuv poj niam li. Es koj poj niam hu cas? Kuv poj niam hu ua A Ni Ka. Ho koj ni? Kuv hu ua Ba Ba Xu Ni. Yog li koj muaj hauj lwm dab tsi tuaj no? Txiv huab tais yuav kom kuv tuaj nrhiav lub pov haum tuaj kub tuaj kaug los mus rau txiv huab tais, txiv huab tais thiaj tsis tuag. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li tuaj nrhiav lub pov haum tuaj kub tuaj kaug. Ub, yog li mas los tsev, kuv ua tshais noj tas mam nrhiav. Ua tshais noj tsuag tsuag tas tshawb qab txag qab txees tau tib txaj qhua pov haum, ub, lub twg los ci hob thiab xwb lauj, du lug xwb tsis muaj ib lub tuaj kub tuaj kaug li. Thiaj li mus khaws nkaus ib tug pam nyiaj coj mus peb nplawg rau tom lub pas dej tom tog tsev. Nyuag kab nyuag ntsaum nyuag nas nyuag noog leej twg nyob rau hauv lub pas dej no tawm tuaj kuv hais nej saib. Txhua tsav txhua yam tsiaj nyuag kab nyuag ntsaum nas noog 110 tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces tawm tas du lug tuaj rau hauv lub pas hauv lauj. Ces tus niam laus hais tias, Nej cov tsiaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis hais tus twg li, nej puas pom ib lub pov haum tuaj kub tuaj kaug nyob rau qhov twg? Yog hais tias pom no ces qhia kuv, hais tias tsis pom no ces ploj kom tas. Ces nrov ziag no ces ploj tas du lug lauj. Tshuav tib tug kab tog pas na, ua cov niag kab tog pas uas tes taw ntev ntev na os, ces xij luam rau qhov ub qhov no. Yog koj pom no ces txawm qhia, koj tsis pom ces txawm ploj mus, cas koj pheej luam li ko? No ces nws thiaj taw teg rau puag tim lub hnub poob na. Mas tej zaum nws tsis paub hais lus tab sis mas nws hais tias lub pov haum tuaj kub tuaj kaug tias tej zaum yog lub hnub no, tab sis nws tsis txawj hais lus ces nws tsuas taw teg li ko xwb. Ces tus niam laus hais tias, Yog li ko no ces los tsev, ua tshais noj tag kuv mam li ntim su koj mam mus nrhiav saib puas muaj na. Ua tshais noj tsuag tsuag tas ces ntim kiag su rau tus txiv hluas ces thiaj li mus lauj. Mus mus ces thaum ntawd ces tsis paub pov haum nyob qhov twg ces nws ho tsis muab leg xuv coj los tso ces tsis pom qab taug mus ces nws thiaj li mus tawm hwv lauj. Mus mus ces mus tshwm rau ib txoj kev. Ces thaum ntawd mas Suav Tuam Tshoj tab tom khiav tuaj mus ua rog rau sab Nyab Laj no na, lub sij hawm no. Ces mus txog ib txoj kev ces taug taug kev mus ces muaj ib tug yawg Suav kauv ib daim tawv nyuj qhuav nrov kig kaug kig kaug puag pem roob los tsoo hav fab los mus ces nws ntshai na, nws hais tias dab tsi nrov li ntawd no ces nws tib plhaw rau nram qab ke ces nram qab ko mas muaj ib lub pob tsuas thiab ces nws cia li poob lub pob tsuas ntawd na. Tab lub pob tsuas ko siab tsis them thiab ces poob txog ntua hauv no ub ces muaj ib lub tsev nyob hauv thiab. Ces nws thiaj li sawv, nws twb tseem mob mob nws tiam sis mas tus nrov kig kuag ntawd cia li kauv daim tawv nyuj ntawd khiav los mus thiab ces nws ntshai ces nws qhib kiag qhov rooj dhia rau hauv tsev ces ub tus niag ko yog yawg Suav ntawd lub tsev ntag lauj. Ces cia li los tsev thiab ces nws ntshai dhau ces nws thiaj khiav nkag rau tim qab txag ces niag yawg Suav ntawd kauv tib daim tawv nyuj qhuav mus yos hav fab los na. Ces los zaum ntawm rooj, muab txoj phuam coj los so so tej nyuag fws, so so ntsej muag tej tas ces zaum ntawd txawm tias, Muab zaub muab mov los rau kuv noj no. Hais ib los li no xwb ua cas zaub mov cia li ncho pa lug saum rooj. Ces nws noj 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 tas ces nws cia li muab ntsaig mus cia, ces ploj ntshis lawm. Ces nws khaws nkaus daim niag tawv nyuj ntawd kauv nkaus nrov kig kaug rov qab mus lawm thiab lauj. Ces tus tub ntsuag uas Ba Ba Xu Ni ko nws nkaum hauv qab txag nws pom ces nws thiaj tawm los tias, Tshaib plab luaj thiab, ua cas niag yawg Suav ntawd hais lus li ntawd xwb ua cas yuav tau nqaij tau mov noj. Kuv sim ua txuj tawm mus nraum zoov rov qab los zaum no hu saib puas kuv puas tau. Nws thiaj tawm plaws nraum zoov rov qab los zaum ntawm rooj hu, Muab zaub muab mov los kuv noj no. Ub, zaub mov cia li pawg lug saum rooj ncho pa lug rau nws noj tiag lauj. Noj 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 tsau tsau ces nws tias, Yog hais tias leej twg muab rau kuv noj ces los nrog kuv noj. Ub, lub pov haum ya plaws los nrog nws tham pem ntag lauj thaum no. Tab mas lub ntawd nws kuj tsis tuaj kub tuaj kaug thiab, ib lub ci hob thiab xwb, du lug thiab. Tab lub ntawd mas txawj tham pem na. Ya plawg los hais tias, Ub, tus me tub, koj lub siab zoo tshaj plaws, kuv koom yawg Suav no tau muaj 50 lub xyoo los, nws tsis hu kuv noj mov ib zaug li, ua cas koj tuaj noj thawj zaug koj twb hu kuv noj mov lawm, kuv yuav nrog koj mus lauj, no lauj. Ces noj tag ces lub pov haum ya plawg rau hauv nws nab tsho ces nkawd txawm los lawm. Los rau pem txoj kev ces rov qab taug kev mus tim hnub poob thiab mus nrhiav lub pov haum tuaj kub tuaj kaug ntawd. Ces mus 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 ces thiaj li mus caum cuag cov Suav Tuam Tshoj uas tuaj ua rog rau sab Nyab Laj teb no na. Ces nrog Suav tuaj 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 ces txog tom chaw noj su, ces Suav tias, Ub, koj tus niag me nyuam Hmoob ko xij yuav nrog peb mus dab tsi, peb tsis muaj zaub muaj mov yug koj lawm, txog chaw noj su peb tsis muaj rau koj noj. Me nyuam Hmoob hais tias, Nej tsis muaj rau kuv noj los kuv mam yug nej huv si na, zaub mov kuv muaj ntau. Txog chaw noj su ces nws tias, Muab zaub muab mov kuv noj. Sawv daws zaum tas ntawd xwb, zaub mov ces poob ua pig ua poog saum ntuj los lauj, nqaij mov txhua tsav txhua yam ces poob pig poog los ces ub yuj, nthuav noj tes ntau li ntau ces noj tas ces cov Suav ntawd hais tias, Ub, koj lub pov haum mas zoo tas tas lawm, peb muaj ib lub thiab, tab peb lub mas qhib tau ib yam li uas lub hum yeeb os. Mas qhib hlo ib sab no mas muaj riam muaj phom lawm, ho qhib hlo ib sab no mas muaj tub rog, ib sab mas yog tub rog nyob, ho ib sab mas yog muaj riam muaj phom muaj mos txwv, muaj hoob pob. Mas muab pauv peb lub, koj pauv peb lub no no ces peb tsis mus ua tsov ua rog lawm, peb tau koj lub ces peb rov qab mus, peb mus nyob noj lawm xwb no na. Ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Kuv tsis kam ho. Lub pov haum txawm hais lus ntxhi rau nws lub pob ntseg tias, Koj hais tias kam no es kuv mam nrog koj mus mas, kom koj thiaj tau lub ntawd thiab. Ces nws thiaj hais tias, Yog li yuav pauv los pauv mas. Ces thiaj muab pauv rau Suav dab lub ntawd lauj. Ces nws thiaj li lawm lauj. Ces Suav dab thiaj rov qab lawm. Ib chim tsaus ntuj ua cas nws mus txog rau tom ib lub hav zoov, muaj ib tug yawg Suav mob mob ruas na, lawv coj tuaj mus nrauj zoo ces ua ib lub tsev luaj nkaus lub nkuaj qaib nyob rau tod thiab. Ces nws mus ib chim ces nws lub pov haum ntawd twb nyob nws nab tsho thiab. Mus tias, Yawm txiv, koj tuaj nyob no los? Me tub, txom txom nyem li os, muaj muaj mob es tseej zog tsis yuav es muab kuv xa tuaj nyob ntawm no, nrauj zoo rau teb chaws no na. Es koj mus twg na? Kuv yuav mus nrhiav lub pov haum tuaj kub tuaj kaug na has. Tsaus ntuj lawm ces nrog kuv pw no li na. Ua li los. Npaj Npab Xu Ni thiaj nrog tus yawg laus no pw txog caij noj mov. Tso zaub muab mov rau kuv noj. Nqaij mov ces ncho pa lug ntau li ntau lauj. Yawg Suav nkawd noj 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 tsau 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 tes yawg Suav hais tias, Ub, me tub, koj lub pov haum mas zoo kawg li na, es muab pauv kuv lub, kuv muaj ib lub thiab lauj, tab sis kuv lub mas ho tsis tau noj li koj lub thiab. Kuv lub mas kuj zoo ib yam lub hum yeeb, qheb hlo ib sab mas liaj ia teb chaws mas ntau li ntau lauj. Ho qheb hlo ib sab mas tub mab tub qhe mas coob li coob, ua liaj ua teb ntsuag ntsoog luaj teb ntov ntoo zom zaws, tab sis mas tsis yog lub noj li koj lub no mas kuv tsis tau noj li, kuv tshaib plab tshaj plaws li, tuaj nyob tim hav zoov no ces noj zaub noj qos xwb. Muab pauv kuv lub, koj hluas ces koj tuaj kuv lub es kuv yuav koj lub, kuv laus lawm khwv tsis tau. Tias, Kuv tsis kam. Lub pov haum txawm hais kiag me me rau nws lub pob ntseg tias, Kam mas kuv mam nrog koj mus thiab no lauj. Ces nws tias, Yog li yuav pauv los pauv, yawg Suav thiaj muab pauv thiab lauj. Ces nws mus lauj, mus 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 tsis txawj txog hnub poob li lauj. Ces lub pov haum tias, Koj mus tsis txawj txog hnub poob ces rov qab mus tsev, koj twb tau ob lub pov haum lawm. Muaj ib lub mas twb muaj neeg muaj tub mab tub qhe los ua liaj ua teb rau koj lawm, ho muaj kuv twb muaj zaub muaj mov rau koj noj lawm. Ho muaj ib lub mas twb muaj riam muaj phom muaj tub rog los pab koj lawm, ces koj rov qab mus tsev huab tais yuav yuav koj tus poj niam thiab yuav yuav lub pov haum ko ces koj nrhiav tsis tau ces nrog huab tais ua tsov ua rog xwb lauj no lauj. Ces nws thiaj li rov qab los tsev. Rov qab los tsev ces rov qab los coj tus poj niam mus nyob rau tim roob lub tsev quav nplej qub. Ces huab tais los hais rau huab tais tias nrhiav tsis tau lub pov haum li ntawd, es saib huab tais tuag los kav liam huab tais, huab tais ho kom leej twg mus nrhiav no los ho kom mus no lauj. Ces huab tais tsis zoo siab, huab tais tsis tau poj niam thiab ces huab tais, Ub, cov tub mab tub qhe, kuv tso nej 10 leej mus ntes tus Npa Npa Xu Ni tim ko tuaj kaw rau kuv yuav nws tus poj niam xwb. Ces tso 10 leej tuaj ntes, nws thiaj qheb kiag nws lub pov haum uas Suav tub rog pauv ntawm nws ko, muaj kiag ib puas leej nyob tim tog lawm. Ob, rov qab los tias peb mus peb tsis yeej na txiv huab tais na, peb mus 10 leej, tub ntsuag nkawd twb muaj ib puas leej nyob tog, yog li mas mus ib txheeb leej. Mus ib txheeb leej, tub ntsuag twb muaj 10 txheeb leej nyob tod thiab, yog li mas huab tais tsis yeej thiab lauj. Rov qab los, yog li ces nej mus kom tag 10 txheeb leej, kom tag kuv cov tub rog es mus tua lauj no ces thiaj tuaj 10 txheeb leej. Ces tub ntsuag qheb tub ntsuag lub muaj ib puas txheeb leej nyob tod ces lawv sib ntaus sib tua ces tub ntsuag cov mas yog nyob rau lub pov haum xwb mas nws khoom tas tas na. Tua ces tsis tuag ib tug zoo li cas li, ho huab tais cov ces tua peb hnub peb hmo ces huab tais cov ces tuag kheev noob nrho ces tshuav huab tais tib leeg. Ces thaum ntawd mas huab tais caij ib tug txiv nees os, ces thiaj li kom cov tub rog ko mus ntes tus uas caij tus txiv nees dawb ntawm ko los no ces tub rog thiaj mus ntes, tus ntawd yog txiv huab tais. Yus muab txiv huab tais tua, txiv huab tais thov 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 tias txhob muab tua cia txiv huab tais mam muab txiv huab tais tus huab tais thiab tej liaj ia teb chaws los rau A Ni Kas thiab Npa Npa Xu Ni nkawd ua noj ua haus, tsuas yog txiv huab tais dim xwb no lauj. Ces thaum ntawd ces thiaj li muab txiv huab tais tso na, ces tub ntsuag thiaj li tau mus ua huab tais, ho huab tais ces thiaj li los ua qhev. Ces tub ntsuag thiaj li tau peb lub pov haum no coj los rau tub ntsuag nkawd ua lub neej. Ces nkawd thiaj li ua lub neej vam meej tau ua huab tais. Ces tub ntsoj tub ntsuag txom nyem tiam sis thaum kawg tau ua huab tais ces los xaus li no na zaj dab neeg no na. Muaj lus ua tsaug ntau.